lopovi, lupeži, kriminalci i oni koji daju i primaju mito neće više mirno spavati. I opet Gabriela, trka je. Orvađivić, Kuščević, Marinjo, Bojane je. Nepotizam, korupcija, mito, trka je. Naši ponos, veći nego Tito, Bojane je. Pojedna afere svaki dan, neko minunat, nekome sam. Sve što radiš, Andreje, vrha je. Kad je jasno, nestati će sve, ostati će samo HDZ, samo zapad narode, vrha je. Ajmo! Pobjeda! Andrej!